Nyang keupeuet, neubangkét lé Allah Taala ureuëng dalam keuadaan buta. Hana deuh kalon. Buta. I donya teubleuet, i donya tari, pakai kacamata lom i donya, pakai soft lens lom i donya, teutapi uroe akhirat neubangkét lé Allah dalam keuadaan buta. Soe ureuëng nyang buta nyan? Ureuëng nyang buta uroe akhirat na kheueh ureuëng nyang curang dalam geupeuputôh huköm. Curang. Meunyoe syara droe geuh göt, meunyoe syara gob hana göt, meunyoe adoe droe geuh göt, meunyoe gob hana göt. Apabila sidroe ureuëng curang di saat dipeuputôh huköm, maka Allah Taala akan neubangkét ureuëng nyan uroe akhirat dalam keuadaan buta. Nyang keulimong, neubangkét lé Allah Taala dalam keuadaan bisu dan klo. Lheueh bisu mak meutuwah, klo. Hana cilek-cilek, lheueh bisu klo. Lam deh bisu, bisu klo, bèk klo. Nyoe lheueh bisu klo. Uroe akhirat ini. Soe nyang hai teungku ureuëng nyang geubangkét lé Allah Taala lam keuadaan bisu dan klo? Ureuëng nyan adalah ureuëng nyang ujub teuhadab amalan gobnyan. Seolah-olah buet gobnyan buet paleng göt. Ata gob kureueng göt, merasa heran, merasa bangga deungon peukeurjaan gobnyan. Apakah nyan seumayang, puasa, jakeuet, seudeukah? Merasa bangga deungon amalan. Nyoe meunyoe merasa bangga, ujub deungon amalan, akan dibangkit lé Allah Taala dalam keadaan bisu dan dalam keadaan klo. Nyang keunam, nyoe nyang bahaya. Ureuëng neubangkét lé Allah Taala uroe akhirat lam keuadaan dimamoh-mamoh. Nan teupeue mamoh? Pajoh. Ipajoh lidah droe. Pajoh lidah. Watée neubangkét, lidah droe ikat, pajoh bacut-bacut. Dek na sakét cit neupike. Soe teungku ureuëng nyan? Ureuëng nyan adalah peureuté teungku-teungku, peureuté peundakwah-peundakwah, peureuté ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé, nyang peugah-peugah keu gob, teutapi droe hana peubuet. Peugah keu gob ibadat, droe kureueng ibadat. Peugah keu gob beujeumat meuseudeukah, droe beu-o meuseudeukah. Asai keu gobnyan lewat sabe céléng, cukôp beu-o meuseudeukah. Nyan meunyoe ayat untuk yue meuseudeukah cukôp le bak gobnyan. Meunyoe ayat teurimong seudeukah cukôp jai. Meunyoe ayat untuk meuseudeukah droe geuh ni bacut. Nyoe dum sawa nyoe, hana meucé, gampông, peue lôn, peue droe. Jeumat bak peugah keu gob, bak peugah keu gob nyoe, tanyoe beujeumat taseumayang, suboh beuteupat watée, duha beuna, tahajud beuna, meuseudeukah beuna, boh jakeuet beuna. Eunteuk bam tawoe dakwah lôn meuteue. Singoh suboh ju droe poh 8, uroe akhirat meukab-kab lidah droe. Pakon? Jeumat bak peugah keu gob droe hana peubuet. Allah Taala neupeugah lam Al-Quran, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab, afala ta'qilun." Hai peureuté ureuëng-ureuëng nyang meuiéleumé, gata tapeugah-peugah keu gob ata göt-göt, tuwoe tapeubuet keu droe, padahai gata na tabaca kitab. Peue peureuté gata nyoe hana pikeran, neutanyong lé Allah Taala. Lalée peugah-peugah keu gob nyang göt, peubuet-peubuet gob toh, droe hana peubuet, nyan bahaya. Dakwah-dakwah keu gob, droe hana peubuet, nyan bahaya. Uroe akhirat neubalah lé Allah Subhanahu wa Taala.